Da ni'n clywed am norofeirws yn aml ar y newyddion neu ar y we, ond beth ydi o a sut mae pobl yn dal norofeirws? Mae'r gaeaf yn dod â llawer o bethau, tywydd oer, gwyliau'r Nadolig, hyd yn oed eira, ond mae hefyd yn gallu dod â norofeirws neu byg chwydu'r gaeaf. Ond bod norofeirws yn fwy cyffredin yn ystod misoedd y gaeaf, gallwch chi ddal o unrhyw adeg o'r flwyddyn. Mae symptomau norofeirws yn gallu bod yn ddifrifol, ond fel arfer dydyn nhw ddim yn para'n hir iawn. Mae norofeirws yn lledaenu'n hawdd iawn. Gallwch chi ddal o drwy ddod i gysylltiad â charthion neu chwd rhywun sydd wedi ei heintio, a thrwy fwyta bwyd, yfed dŵr neu gyffwrdd ag arwynebau sydd wedi ei hylogi. Mae norofeirws hefyd yn styfnig, ac mae'n gallu aros yn heintus yn yr amgylchedd am sawl mis. Y newyddion da yw bod modd i chi reoli norofeirws ac osgoi ei drosglwyddo i eraill drwy ddilyn rhai rheolau syml, fel golchi'ch dwylo'n drylwyr cyn paratoi neu fwyta bwyd ac ar ôl defnyddio'r toiled. Mae helendid bwyd da yn y gegin hefyd yn bwysig. Cofiwch lanhau arwynebau yn iawn a thrin bwyd yn ofalus bob amser wrth ei baratoi, ei goginio neu ei storio, fel nad yw bwydydd neu arwynebau eraill yn cael eu croesalogi. Felly dyna chi, yr ASB yn esbonio norofeirws. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.